No gelorɗon non hollitaama ka coordination gila Conakry ton, El Hadji Alsene, président coordination Fulɓe Haali Pulaar, réunion ji waɗaama ton. Ɓe hollituno kadi, hiɗon anndi ko yahunoɗen Kankan, fii invitation mottondiral culturel on Kankan to. Ɓe hollituno haray en fottay Labe ɗo joɗɗingol Khalifa Fouta Diallo on. Haray ko ɗum woni ko hewtuɗen ga en tant que bureau de jeunes, responsable jeunesse de Fouta. Ɓe jonni men ordre de mission yo men hewtu ga ɗen fii argol ka organisation. Ɓay ɗon geli Fuuta si no fottude, no nodditi jamaa on fow, haray ɗum no haana waɗe organisation timmuɗo, fii en waawu waɗde ko faalɗen ko waɗde, feƴƴa e jam moƴƴere. Haray non en ɓeytay seeɗa ɗon, hollugol wonde manna mo bee no nodditaa. Ɗoo ka mo bee, surtout mo Fuuta on, kanko ko noddoowo fii argol semmbina ɗum. Haray ɗen geli ɗum ko watta ko e alatta aroowo ɗoo, hannde ko juma, en juulii juma on ɗoo e jam, ka juulirde mawnde Labe ɗoo. Haray ɗen torii jamaa on mo bee ka woniri e nder leydi Lagine ndin, haray yo préparo, surtout enen jeunesse on, ko en ar ɓattaɗen mawɓe men ɓen fii semmbingol diina men e dawla men on, fii ka meɗen e fii meɗen. Si goɗɗo accitii fii hoore mum, goɗɗo jokkataa fii makko. Si goɗɗo jokkaali fii hoore mum, o waawataa jokkude fii ka makko. Si on tigi jokkaali fii ka makko, o jokkay fii ka goɗɗo goo. Donc, haray no tawaa e semmbingol diina e dawla kan argol findina ɗi jokkere enɗanji meɗen. Haray ɗen torii jamaa on fow, jeunesse on fow yo motivo, kala ka ɓe woniri ɓe ara wallindiren fii yo o événement feƴƴu e jam moƴƴere. Haray ko addi men ɗoo, ko fii o programme hollaaɗo ɗoo mo mawɓe Fuuta ɓen noddiri ɗoo fii joƴƴingol Alhaji Abdul Jonfu. Ko ɗum mooɓondiraa ka coordination Haali Pulaar ton. Alhaji Alsayni Dalaba, président coordination Fulɓe Haali Pulaar, e wattude conseil ɓe maɓɓe ɓen, wattude vice-président ɓe maɓɓe ɓen, holli tigi tigi on yo men mandaté fii argol wallindira e wonɓe gaa ɓen. Haray ko ɗum woni tigi tigi ko addi men kon. Haray meɗen torii non wonɓe gaa ɓen fow, sukaaɓe ɓen fow, surtout sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen e mawɓe ɓen. Mo kala haray ko yo waɗu ko waawi kon. Fii yo l'événement on yo yaaru no moƴƴiri, rurira no moƴƴiri. Hara gere waɗaali, sonko waɗaali. Haray ko ɗum woni ko immini men, yo men ar men tawde e mon ga, surtout onon journaliste ɓen waltoɗon muraadu ndun no moƴƴiri. Haray ko ɗum addi men. Haray men salminii on, onon musiɓɓe amen wonɓe Labe ɗoo. Haray ko min woni délégation imminaaɗo Zéro-Koré, président de jeunesse Fulɓe Haali Pulaar Zéro-Koré on. Haray ko menen ari habbagol délégation iwoowo Zéro-Koré on fii haaju men mo fottuɗen fii mun ɗoo on. Haray non e innde coordination jeunesse Fulɓe Haali Pulaar national on e préfecture ji ɗin 33, haray himeɗen ari ɗoo habbagol mo kala aroowo fii en wallindir e golleeji wonɗi feƴƴude ɗoo ɗin. Ɓayri ɗen anndi haray Labe tun waawataa okkipanaade en e ɗen golle ɗon, ko en ar hawtiten jiwgen golle ɗen, ɓayri ko fii men en fow. Haray en torike kadi jamaa Labe on, haray teddungal ngal woowaa ngal waɗeede Labe ɗoo ngal fii koɓɓe ɓen. Haray hii jamaa on no tanƴinori Labe, hiɓe habbii kadi Labe e ngal teddungal. Haray organisation on kadi yo feƴƴu no moƴƴiri, ko tawata si en seedii ɗoo, hara aduna Alla on fow haalay fii ko feƴƴi kon Labe. Haray ko ɗum ɗon woni hoore ko addi men ɗoo. Haray onon journaliste ɓe ɓen kadi meɗen weltanii on sabandema. So on nanii piiji ɗin no feƴƴude no moƴƴiri, ko onon woni waɗde sensibilisation, ko onon woni hollude kadi no moƴƴirta non hakkundeeji men, ko onon woni hollude kadi ko honɗum woni fewndi, ko honɗum woni feƴƴude. Haray men salminii ɗoo kadi e journaliste ɓe men ɓen wonɓe RFI Fulfulde tottaama konngol, ɓayri ɓen ɗon kadi haray nii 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 hiɓe habbii konnguɗi amen telemma ton, anndugol ko honɗum woni feƴƴude e nder Labe ɗoo hannde. Haray han janngo e faɗɗi janngo, haray fii udditoygol kadi suudu baaba ndun Pita, Buruwal Kappe, haray ɗum ɗon kadi hino waɗaa e programme, haray jamaa on fow no habbaa ton, haray si woodii ko on tigi falji e mun, on yaafoto. Wassalam.